Bankada Fretilin lamenta ho aktu membru UPF na'in-10 ne'ebé alegadamente baku lisuk to'os-na'in Cosmas Olin iha Naktuka. Relasiona ho imajen ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba membru Unidade Polísia Fronteira na'in-10 baku lisuk komunidade to'os-na'in Cosmas Olin iha Naktuka, suku Bene-Ufe, sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambenu, to'o tama ospitál. Tuir kronolojia ne'ebé bankada Fretilin hato'o, objetivu husi membru UPF kaptura no halo agresaun fízika hasoru komunidade to'os-na'in ne'e, tanba membru UPF sira alega sidadaun Cosmas Olin hanesan intelijénsia hodi fahe informasaun kona-ba fronteira Naktuka nian ba Indonézia. Ho akontesimentu ne'e, bankada Fretilin liuhusi konferénsia ba imprensa kuarta ne'e husu ba autoridade seguransa atu labele uza forsa hodi ameasa povu, tanba asuntu fronteira Naktuka nivel altu mak tenke rezolve. Bankada Fretilin husu autoridade seguransa nasaun rua atu koopera hamutuk nune'e mantein estabilidade iha Naktuka. Nia haree katak ida-ne'e nia rain duni. Iha Naktuka ne'e sira bolu fatin Naktuka ne'e dehan be ne'e wilayah GPK. Prisão preventiva. Wilayah GPK iha tempu Indonézia tanba sira ne'e, sira timoroan, i sira vota ba be Timor nia ukun-an, i sira sente duni Timor. Ida-ne'e mak hodi sira defende rai ida-ne'e. Ita-nia lamentasaun ne'e hanesan ne'e. Oinsá maka ema ida ne'ebé maka sidadaun ida ne'ebé maka defende soberania, bele hetan fali ameasa husi lutu nasaun rasik. Tuir loos ida-ne'e labele akontese. Se iha loron ida-ne'e UPF hasoru kedas sidadaun husi Oepoli, halo diálogu di'ak hela, la iha ameasas, la iha baku-baku. Tanba sá mak fila mai baku fali nia sidadaun ida ne'ebé mak defende soberania Timor-Leste? Tanba ne'e mak ami apela, ami husu ba autoridade seguransa atu nune'e hadomi nia povu, labele uza buat ida be agresaun fízika ne'e sai hanesan dalan ida ameasa fali nia povu. Ida-ne'e labele. Tanba ne'e asuntu ida ne'ebé maka ita haree katak iha nivel altu mak tenke rezolve. Entaun, iha parte kraik ne'e labele uza fali dalan sira hanesan ne'e para ameasa povu sira. Se sira sente rai ida-ne'e sira-nian, tanba sá mak sira la defende? Ema korruptór sira, ita husik livre hela, ita la bá baku. Sidadaun ida ne'ebé mak defende soberania, ita bá baku tuir. I aat liu mak ema na'in-10 lisuk ema ida. Ne'e labele. Ami husu ba autoridade seguransa se bele haree kona-ba ida-ne'e. Ne'ebé ami apela mak se bele karik iha dalan ida be diplomátiku ne'e tenke rezolve. Liuliu ho leis internasionais ne'ebé mak iha, ita tenke uza nafatin atu bele defende ita-nia soberania. I se bele autoridade nasaun rua, autoridade seguransa Timor nian ho Indonézia nian ne'ebé mak iha fronteira, Oepoli ho Naktuka, tenke koopera hamutuk para labele, bele hodi nune'e tenke mantein estabilidade, seguransa iha ne'ebá, labele iha konflitu ida be agresaun fízika ka, ou be sira-ne'e labele. Tenke uza duni dalan liuhusi meza diplomasia para rezolve problema sira. Polísia nia obrigasaun ne'e, kuandu nia iha rezisténsia, nia bá para dezmobiliza ema ne'e, para nia bele fó atu rende para nia kaer. La'ós fali baku ema hanesan ne'e, ne'e tortura. I polísia labele tortura ema. Polísia atu defende sidadaun hotu sira-nia seguransa. Kuandu polísia hanesan ne'e, polísia hanesan loos uluk Polri sira. Polri mak halo buat ne'e. Baku ema arbiru seidauk husu tuir baku uluk. Ne'e lae. Ne'e la'ós hanesan ne'e. Ita-boot sira, agora entrevista tiha, buka tuir komandante polísia sira-ne'e, husu tuir. Ita-boot sira-ne'e Polri ka PNTL. Labele baku ema hanesan ne'e. Ne'e sala. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho autoridade seguransa. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.